Bora porra, olha aí, ele é legal. Me mõtlen aega, kolme jooksumine kokku. Oli kolme teile aga, me sitten osaltasime teise jooksumajad. Siin oli tagantuun normis 1,4 meetrit sekundis. Võitja Mark Murulainen, see oli juuri 11 meetrit täpselt. Telefon ta pidi sitte kuidagi lehte täis olla. All raisk. Tuleb. Ai, kurat! Ülikooli akadeemiline spordiklubi 11.01. Teine Kaspar Mesina, kuse 2011-2025. Kolmas Saare Lüüd, Puusaare 11.60. Neljas Joosep Toopri, Narkospoolisest Kalev 11.